Los materiales y el sonido. Curso Música. Asesor Emanuel Nieves Ramírez. Docentes en formación: Idalia Janet Caballero Ávila, Guadalupe de Jesús Martínez, Isa Marta Indisonay Flores Montezuma, Rosa Isela Rodríguez Muñiz, Anayeli Barona Cano. Semestre quinto, Grupo 501. ¿Cómo se producen los sonidos? El sonido es el efecto producido por los cuerpos cuando vibran. Es una de las formas de energía. Una vibración es un movimiento pequeño y muy rápido. Cuando algo se mueve, produce una vibración en el aire y así surge el sonido. También, el sonido puede producir el movimiento de los cuerpos. El sonido se propaga siempre a través de la materia. Puede ser el agua, el aire o el vidrio, pero no puede propagarse en el vacío. El sonido se propaga de un lugar a otro, pero siempre lo hace a través de un medio material como el aire o el agua. En el vacío, el sonido no puede propagarse porque no hay medio material. En el aire, el sonido se propaga a una velocidad de 343 metros por segundo. La propagación del sonido en los fluidos toma la forma de fluctuaciones de presión. En los cuerpos sólidos, la propagación del sonido implica variaciones del estado tensional del medio. La reflexión del sonido se produce cuando una onda de sonido se propaga y rebota con una superficie. Este rebote se produce ya que la onda sonora incidente no logra rodear ni traspasar el obstáculo. Es así como el sonido se convierte en un sonido reflejado, el cual generalmente cambia la dirección en la que se propaga y pierde durante su transcurso cierta cantidad de energía. El eco y la reverberación. El eco es un fenómeno acústico que se produce por la repetición de un sonido cuando sus ondas sonoras chocan contra un elemento que refleja hasta el punto de partida en el que dicho sonido se ha emitido. Para que el eco se produzca, el sitio en el que nos encontramos no debe tener objetos que absorban el sonido. Además, debe haber cierta distancia entre la fuente sonora, en este caso nosotros, y el material en donde está el sonido rebotando. Si esa distancia no existe, el sonido emitido se superpone con el reflejado y no se puede distinguir entre sí. En cambio, la reverberación es un efecto acústico que se produce cuando una onda incide contra las paredes, suelo y techo del espacio, y se forma un conjunto de reflexiones o rebotes que reproducen un efecto reverberante. La reverberación sucede porque las ondas sonoras rebotan varias veces contra distintas superficies. La reverberación dificulta entender un mensaje o escuchar nítidamente una melodía. Por eso, en el caso de los teatros y los cines, las paredes y los techos suelen estar revestidos de materiales que evitan la reflexión del sonido y los ecos múltiples. La reflexión del sonido en la naturaleza y como herramienta. La reflexión del sonido es aprovechada por algunos animales de forma natural y por los humanos para desarrollar distintas técnicas basadas en esta propiedad de las ondas sonoras, y se dividen en dos, en ecolocación y en sonar. La ecolocación es una estrategia que utilizan ciertos animales para la caza y la orientación. Consiste en emitir una onda de sonido que rebote en un objeto y devuelve un eco que brinda información sobre su distancia y tamaño. El sonar, o también llamado ecosonda, es un instrumento que permite conocer la profundidad a la que se encuentra el fondo marino, el tipo de fondo y la detección de peces u obstáculos que se encuentran en la mayoría de los casos debajo de una embarcación. Las características del sonido. Cada sonido tiene ciertas características que lo distinguen y lo hacen particular: su intensidad o volumen, su duración, su timbre y su altura o tono. Volumen o intensidad. Distingue un sonido fuerte de uno débil. Para medir la intensidad o el volumen de lo que oímos, se utiliza una unidad llamada decibeles. Los que tienen intensidades mayores a 65 decibeles nos pueden causar daño a nuestros oídos. La duración distingue un sonido largo de uno corto, es decir, el tiempo que dura desde que comienza o aparece hasta que termina o se extingue. Pueden ser largos, que se prolongan con el tiempo, medios o cortos.
O tono distingue un sonido grave de uno agudo. La velocidad de las vibraciones se llama frecuencia y se mide en una unidad denominada hertz. Entonces, el tono o altura nos permite diferenciar entre sonidos de baja frecuencia o graves y los de alta frecuencia o agudos. El timbre distingue dos sonidos emitidos por distintas fuentes sonoras. Una misma nota musical suena de una manera particular si es producida por una flauta, una guitarra o un piano. Incluso en un mismo tipo de instrumento, el timbre puede ser diferente, ya que depende del material y el modo como fue construido. El timbre es propio de cada fuente sonora. La audición en los humanos. El sentido del oído es lo que permite a los seres humanos y a los animales percibir los diversos sonidos y sus respectivas características de timbre, altura e intensidad. Esta disposición nos ayuda a detectar y percibir los distintos sonidos que vienen de diversas direcciones. Las vibraciones a través del aire llegan a las orejas, ingresan por el orificio del oído. Luego se desplazan por el conducto auditivo externo hasta el tímpano, una membrana elástica. El tímpano transmite estas vibraciones a tres pequeños huesos, martillo, yunque y estribo. Este último se conecta con una estructura en forma de caracol llamada cóclea. La cóclea posee un líquido y células nerviosas receptoras que tienen cilios, similares a pelitos microscópicos. La vibración del líquido coclear produce el movimiento de los cilios y esta información es transmitida al cerebro en forma de impulsos nerviosos a través del nervio auditivo. Finalmente, el cerebro interpreta las vibraciones como sonido. Los sonidos audibles y no audibles para los seres humanos. Para que podamos escuchar un sonido, su frecuencia o tono deben de encontrarse entre 20 y 20.00 Hz. Los ultrasonidos son aquellos que se encuentran por arriba de estos decibeles, mientras que los infrasonidos están por debajo del límite de la audición humana. El sonido que resulta audible para el ser humano se encuentra en 0 y 140 decibeles. Sin embargo, según la Organización Mundial de la Salud, los sonidos que superan los 70 decibeles no resultan saludables. La exposición prolongada a sonidos fuertes puede causar daños auditivos, por lo que se ha establecido un máximo tolerable o límite, conocido como umbral de dolor, que coincide con sonidos de entre 120 y 130 decibeles. Los sonidos irritantes que provocan una sensación desagradable en los oídos, como los bocinazos y los motores de las máquinas, son llamados ruidos. En las grandes ciudades, el ruido excesivo se considera como contaminación sonora. Los instrumentos musicales. Los seres humanos se interesaron por los sonidos de la naturaleza, como el canto de las aves o los truenos, y por eso comenzaron a fabricar diversos objetos para imitarlos. Otra finalidad era comunicarse con sus dioses por medio de sonidos distintos a su propio lenguaje. Estos objetos primitivos se convirtieron en los instrumentos musicales de la actualidad, que nos sirven para interpretar música. Existen pinturas rupestres donde los representan. Clasificación de los instrumentos. Los instrumentos de una orquesta sinfónica se dividen en tres grandes grupos según las vibraciones que producen. Instrumentos de viento. A esta familia pertenecen los instrumentos cuyo sonido se produce por la vibración de aire en tubos que pueden ser de distintos materiales. Se pueden dividir en dos grupos. Por ejemplo, algunas flautas y el oboe son de madera y el trombón es de metal. Instrumentos de percusión. Son los instrumentos cuyo sonido se produce al vibrar cuerpos sólidos, que no son cuerdas. Para que suenen hay que sacudirlos, rasparlos, golpearlos o agitarlos. Algunos dan distintas notas musicales, como el xilofón, pero otros no, como los platillos o el tambor. Instrumentos de cuerda. El sonido de estos instrumentos se produce al hacer vibrar una o más cuerdas. La vibración
de las cuerdas se produce al frotarlas con un objeto como un arco, como el violín, al pulsarlas con las uñas, o una púa, como el arpa, o al percutirlas o golpearlas, como el piano. El sonido y la luz, fenómenos ondulatorios. En nuestra vida cotidiana percibimos y utilizamos la luz y el sonido constantemente. Ambos son fenómenos ondulatorios, es decir, viajan o se propagan de forma de ondas. Sin embargo, ¿podemos decir que las ondas se comportan igual en los dos casos? Verán que la luz y el sonido tienen comportamientos parecidos, pero también algunas diferencias. De manera similar, el sonido se propaga por medio de ondas que viajan en el aire. Por ejemplo, el que proviene de la vibración de una cuerda de una guitarra. Por su parte, también de este modo se propaga la luz que se emite de una fuente luminosa. Cuando una piedra impacta en el agua, provoca una perturbación, es decir, una atracción que produce que el agua vibre. Luego las vibraciones se expanden a lo largo de toda la superficie generando ondas. Una de las características de los fenómenos ondulatorios es que pueden hacer vibrar a los cuerpos, pero no desplazarlos. Las ondas mecánicas y las ondas electromagnéticas. Como estudiaron a lo largo del capítulo, las ondas sonoras se propagan a través de un medio material que puede ser sólido, líquido o gaseoso. Por eso en el vacío no se produce un sonido. A este tipo de ondas que necesitan de un material para propagarse se les llaman ondas mecánicas, es decir, el sonido es una onda mecánica. En cambio, la luz puede viajar en el vacío y también a través de otros medios. Las ondas que viajan por el espacio y no necesitan de un medio material para propagarse se denominan ondas electromagnéticas. La luz, las ondas de radio, las de los teléfonos celulares y las microondas de las cocinas son ejemplos de ondas electromagnéticas. Las olas del mar son un ejemplo de ondas mecánicas, ya que se propagan en un medio material que es el agua. El theremin, un instrumento que suena sin tocarlo, sin cuerdas, teclas, parches ni orificios para soplar. Este instrumento electromagnético produce sonidos cuando movemos las manos alrededor de dos antenas. ¿Qué es un theremin? Si bien existen variantes, está formado básicamente por una caja de madera con dos antenas, una vertical ubicada a la derecha del músico y otra horizontal a la izquierda. ¿Por qué decimos que es raro? Sencillamente porque emite sonidos sin necesidad de tocarlo. Solo hace falta mover las manos alrededor de estas antenas. Esto es posible porque cuando aplicamos una corriente eléctrica sobre las antenas, estas generan ondas electromagnéticas que se mueven por el espacio, similares a las que permite tener Wi-Fi o 4G en el celular. Al mover de costado la mano derecha sobre la antena vertical se introducen las notas musicales. Al mover de arriba hacia abajo la mano izquierda sobre la antena curva se controla el volumen.